Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. Wollt ihr noch einer? Nee, hilft's was? Nee. Alter, sag. Das ist eigentlich ein Witz für der Alex. Für und vom Alex eigentlich. Nein, okay. Ey, deine ganze Witze bisher Dann sind wahrscheinlich irgendwelche Körperteile drin benannt, die der Alex Ich wett mit der, der Alex ist der Einzige, wo jetzt lacht. Alla hopp. Warum kann Miss Piggy net bis 70 zähle? Weil sie bei 69 immer einen Frosch im Hals hat. Und du bist raus. Der ist gut. Das ist der Beste. Der Monchi hat gesagt, du sollst bitte so Witze net sagen, weil seine Kinder das auch angucken. Ja, aber die verstehen Ja, Entschuldigung, Alter, die Kinder, die heiraten bald selber und machen Führerschein und alles. Also, Ja, stimmt auch. Die wissen schon viel mehr, wie er glaubt zu wissen. Ja, aber sie machen dann so, als wüssten sie es net und er muss es erklären. Ja, das ist ja das Schöne an der Sache. 79. 69, der kann net immer zähle. Um Gottes Willen. www.palzrock.de.